Karbi Lammet Amei KCS asining achiklo Arleng Kesar Pari Rongpi aphan Matijong niphai 28 arni Diphu rongsopi atheripi along arong thondunsi chepadi paduponlo. Pirthe along sonni anong do, keme lapen kaheno. Keme amonit aphan hamphang along anong athang do. Arnam arni mandet aphi sita monit atum aning monduk chipirintiji. Lason alamseng ateng Karbi ahamphang along pen mekliplap pen Karbi Lammet Amei ameiphu barim Pari Rongpi arong kachevoi abirta karjulong arat aning chepaduk rinti. KCS lapen Karbi Lammet Amei achethe abong kerim kerai alametpo voreng pen hamphang asai keklem pamo rapsi khei 12 alamet abiri arlo Lammet Athe Seri arong arche tekang. Karbi ajutang ateng alangliphan arong padosi Matijong niphai 28 arni Diphu rongsopi angbong along kongvaisi kapale nangji adim pale damlo. Assam Sahitya Sabha kongchunbang Jadab Sharma lapen khirapet saibangphu atum Lorulangso along kedo Rangsina Bhavan along ingtat e-ong chebatunsi Karlitang Rongpi akarjong monsam pen chom me phang me along kaparapdun meji aphan Arnam ahirjume hang pirinti.